Hai semua, saya akan berbagi ilmu mengenai etika batuk dan bersin. Apakah kalian sudah mengetahui apa itu etika batuk dan bersin? Etika batuk dan bersin adalah tata cara yang harus dilakukan oleh seseorang ketika batuk atau bersin. Saat ini, masih banyak orang yang belum menerapkan hal tersebut. Beberapa hal yang tidak dianjurkan ketika batuk atau bersin adalah: yang pertama, tidak menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Yang kedua, menutup mulut dan hidung dengan menggunakan tangan ketika batuk atau bersin. Dan yang ketiga, membuang ludah di sembarang tempat. Lantas, seperti apa etika batuk dan bersin yang perlu diterapkan? Untuk mengetahui jawabannya, mari kita simak video berikut ini. Gunakan masker ketika sedang batuk atau bersin untuk menutup bagian bawah dagu sampai ke hidung. Jangan sampai percikan batuk atau bersin kita mengenai orang lain yang berada di sekitar kita. Menutup hidung dan mulut dengan lengan atas bagian dalam. Hal tersebut perlu dilakukan jika lupa memakai masker saat sedang batuk ataupun bersin. Jika tidak membawa masker, bisa juga menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu saat sedang batuk atau bersin. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah, agar tidak menyebarkan virus penyakit. Setelah membuang tisu ke tempat sampah, segera cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Jika tidak ada air mengalir, maka boleh dengan menggunakan hand sanitizer. Lakukanlah langkah-langkah etika batuk dan bersin dengan benar, karena hal tersebut dapat mencegah penularan virus kepada orang lain. Sekian dan terima kasih.